Assalamualaikum, cobain Al Baik, fast food restoran menu chicken yang sangat populer di Saudi Arabia. Ini pesanan kami tanpa nasi, jadi makannya pakai roti. Kami pesan ada chicken, ada roti, kentang goreng, salad, lengkap dengan saus cocolan. Oh ya, rempahnya ini sampai meresap ke dalam daging asli, ini enak banget. Ayamnya masih juicy, bumbu rempahnya meresap. Rekomendasi untuk dicoba.